atum kesung aphuthak pherangke athengno along an kevang. Koilamati Deigrum athoi along NDF ameipi kepaman. Palm oil mate kecho ajangthu Indonesia pen India aphan nang-inghappo. Karbi Anglong Live along pen neli birta nangkevanpi abangpi Sami Julie Beypi. Non chethan ameksenang kedamtang lapen pini abirta angton pen. Lakha isi Duar Amla MAC constituency arlo Khumrai Khora arat atum pen ningkan pho angbong sorkar pen thangnat akerap kelongdundedet aphuthak Khumrai Khora rong asar pen rong kesung alam aphuthak pherangke athengno kachethanpon. Lakha isi Duar Amla constituency arlo along Khumrai Khora ahavar kaboche arat atum pen ningkan pho sorkar pen kipipon PMAY-G ahemso, Barpi Kiti ahemso pen danglok prekjam ason sorkar pen kerap kelongdundedet aphuthak Khumrai Khora arong asar pen rong akesung alam aphuthak pherangke athengno nangthandun. Neliphan rong asar pu pen neli methang thurplutsi nerong amekar atum aphan PMAY-G ahemso apharman adontin aphan kenangsot alo heihui pangrumsi mohor tame nepponlo. Bonta me non ningkan pho MAC kangni apor nangplengtanglo. Setame hemso kelongdun avedetlo pusi rong asar pen ningduk alamthe pherangke athengno chepaklangponlo. PMGY ঘৰ আহিব। মোৰ তাতে কাগজবিলাক জমা, ফৰ্ম জমা, ফটো উঠাম, কিবা ডকুমেণ্টছ খুজিম, ৰাইজে দিয়ে। এইটো জমা দি কিনিতো মইতো আৰু পলিং ব্লকত দিছে, এতিয়াও নাই। এতিয়া 5 বছৰ পাৰে হ'ল। এতিয়া আশা কৰিব, অ', গাঁওবুঢ়াটো এনে মিছা। ফটো উঠিছে, form fill up কৰিছে। সঁচা সঁচি ইহঁতে চবেই আছে। গাঁৱৰ মানুহবিলাকৰ মোকে কৈ থাকে। Lapen neli rong amekar aphan ke neli jongjong pen le kerappon thekji ta kali. Lasi Duar Amla local MAC pensi nanglang nangpo. Bonta me thangnat ta rong kachingthurdun avarsai ke nelitum ahavar pen ke chethekdun longledetlo. আৰু ৰাইজৰ কিবা এটা ডেভেলপ দিব নোৱাৰে, এতিয়া মই কি কৰিম? তাই MAC ছাৰে নিদিয়ালৈকেতো মইতো ক'ৰবাত খুলি আনিতো দিব নোৱাৰিম। আজি মোৰ নিজৰ অৱস্থা বেয়া। আজিলৈ চা মোৰ ঘৰ কি কেনেকা, একোৱেই নাই। মই নিজে কিবা এটা কৰি কিনে ল'ৰা ছোৱালী পঢ়াই আছোঁ। আৰু এতিয়ালৈকে মাষ্টৰ, এতিয়া 4 বছৰ হৈ গ'ল মাষ্টৰ নাই। তাৰপৰা মই লোকেল MAC তাত ক'লোঁ, NOC কিবা কিবি লিখি পেলাই, দৰখাস্ত লিখি পেলাই দিলোঁ। বোলে, "হুৰমন, এতিয়া মই মাষ্টৰটো বিচাৰি পেলাই নিদিম।" Lasi nelitum ahavar arat atum pen akar-i ke Congress sorkar kedobom ahut pen nelitum aphan nangkerapponbom Lipson Bey aphansi non kevangjilang arni ke nelitum aphan abangphu akenangsotlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen BJP asong ticket tame Bey asangho aphan le piponlote nelitum ke alangli alongsi cherap chetodun thekchotpo pusi rat pen ase chepadoponlo. ৰাইজৰ কোৱা মতে, এতিয়াতো এতিয়া কৈ আছে, ৰাইজে কৈ আছে, প্ৰভাতক টিকেট নোপোৱাইতো ভাল হ'ব কৈ আছে। লেপচনে এইটো কংগ্ৰেছ চৰকাৰৰ পৰা ফুড চেয়াৰমেন হ'ল, মেডিকেল চেয়াৰমেন হ'ল, এইটো পুৰণা মানুহ, তাকে টিকেট দিয়াই ভাল হ'ব বোলে, ৰাইজৰ মোৰ ওচৰত এনেকাই আছে বোলে। Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar Jangmi achiklo niphai 23 arni porphai isi apor pen Koilamati Durmi hithi irui pen kecho ahithi mate Koilamati Deigrum adolong kimi adim pen bike, car, hum 300 pachedengsi Loti Suding Avinash Ronghang pahai nang lapen NDF long live pu kehang ase lapen gari motor arki ase angtong pa-um phlup anpinlo. Non malom Nilip ahavar along ta non kevangji MAC bangphu kilik mate election apor nangkatebokbom pen ajok mei thai kepamanpon ongbomlo. Koilamati Mini Stadium Deigrum athoi along Nilip Democratic Forum mate thihek pen NDF public rally mate rat ameipi pamanpon. Bangso amei NDF ameiphu Bilison Terang ahin pen mei chepahemphuponsi NDF kongchunbang Benting Terang ahin pen alohi kepachini apor enponlo. Lapen NDF kesengpon nangkok alamthe kethanpon abang NDF lamjai sarpo Sujit Timung ahin pen klardak alamthe thanponlo. Mei along alohi aman pen NDF candidate Avinash Ronghang chetongdunsi mei along lamthe kejaipon ke Nilip ke kedamtang aningkan BJP aphan pahailo. Bonta sai keklem ke development quality compromise si klemrong mate sai klem pamemedet lapen patangtedet si ke-ong. Keklem asai jasemet tovar kaselam ningkan isi hini angbong aphi aduk jangplung chetharplung ason. Lake Nilip arat aphan development amen pen kepamanghu binonglo pusi Avinash Ronghang mei along thanpon. Poisa do, seta untied fund poisa kam keklem ta sob kepatangte. Quality de compromise. Quality compromise akam saide nanglitum theklonglo. Ningkan hini angbong tovar chetharplung chetharplung akam seta nangklem. Lasi lake nanglitum aphan nangchobai lam don atum, pini MAC ajakong ave kali, Nilip along MAC ajakong thepik, lapen MAC chot ta Nilip aso. Laso amei along ongdung Borpung, Tarapung, Chokihola ahavar, Koilamati ahavar pen chetongdunsi bang 313 armu chetongdun. Langsomepi Adivasi akhei atum ta kedamtang BJP aphan pahaidunlo. Seta pini arni anta tovar pen chenglok thang akerap ta longdunde. Kadokave atum non kevangji ke NDF alongsi rong isi ta vote joklapsi pahaidunpo pusi pherangke athengno ningjepon. Meeting হৈছে, তাত আমাৰ অবিনাশ ৰংহাং ছাৰে আহিছে, আমাক ভালদৰে বুজাই গৈছে আৰু যি যি আমাক বিজেপি চৰকাৰক আমি ইমান দিনৰ পৰা ভোট দি আহিছোঁ, আমি তথাপিও আমাৰ একো আমাৰ গাঁৱত সুবিধা একো দিয়া নাই। আমাৰ ৰাস্তা পদূলিৰ কাৰণে আমাৰ বহুত অশান্তি, আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী ৰাস্তা বাট ওলাবলৈ ইমান দিগদাৰ, স্কুল যোৱাৰ সময়তো তেনেকুৱা বহুত দিগদাৰ হৈছে। আৰু আমাক যি আঁচনিকেইটা পাওঁ, পোৱা আছে, এইকেইটা আমাক নিদিয়ে। আকৌ আমাৰ ৰাস্তা বাটৰ কাৰণে আমি আমাক বিজেপি চৰকাৰ, কংগ্ৰেছ চৰকাৰ আমাক ঠগিলে, বহুত বছৰৰ পৰা আমি ভোট দি আহিলোঁ, আমাক ঠগিলে। সেইটো কাৰণে আমি এবছৰ আমি তাক ভোট নিদিওঁ, কংগ্ৰেছকো নিদিওঁ, বিজেপিকো নিদিওঁ। আমি এতিয়া ৰংহাং ছাৰে যি আমাক বুজাই গৈছে, তাকে দিম আমি। তাৰ পৰা আমি যি সুবিধা পাম, এইটো আমি লাভ কৰিব বিচাৰোঁ। আমাৰ পৰা এনেকৈ ইমানেই। Laso ahut Koilamati Nambor Langsomepi NDF convener Bimol Ingti, Anil Teron, Panjan, Hirhiri lapen Merabheti Bhitor Kolioni NDF convener Polgreson Kathar lapen Highway Killing NDF Women Wing Alisa Terangpi, Priscilla Katharpi, Roli Ingtipi lapen rong asar atum ta chetongdun. Laso ahut lunsepo Prem Terang lapen ari asangho atum ta chetongdunsi rat atum athengno lun parjutekang. Lalo, itum ajar le klem-ik pusi itum democracy along rat chepaklang kenangsot pusi itum. Ya, Koilamati havar along atta police station along abangke rat atum NDF aphan ko-an kroi ma kroikre ma pu laso angthek along seta pini abang angthek abang me pamelo. Lapen ke dak abangke Koilamati along abangke NDF ajakong do pamelo pusi ningthelo. Lapen ke abangke apor dak abangke atta PS police station abangke haiji angring thepik. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Kecho ajangthu angbong pen sotele ajangthu mate palm oil ta India along penang an kecho atum do. Bonta bangso palm oil non kevangji Jangmi niphai 28 arni pen abangke Indonesia adet pen India aphan palm oil nangkelo inghap ponchekpo. Kecho ajangthu anam puthot kebat ponji angring. Petrol, diesel ajangthu anam puthot batdet pen kecho ajangthu abang ta anam karludun thuji angdeng si klanglo. Birta kelong pon ateng ke bangso achiklo mate Jangmipo pen India along kecho ajangthu Indonesia adet pen nangkasalon amo inghappo. Apor kehot pon ateng pen birta kelongdun ateng ke Jangmipo achiklo niphai 28 arni pen laso ateng pen India angkang kecho ajangthu anam karluji angring thetan po binong. India along nangkasalon bom palm oil ajangthu lake Indonesia along pen kevan ajangthu. Ukraine lapen Russia det hini angbong kacharvo along penang ason anam kebat pon theklong. India along kecho ajangthu aphan achiklo jontin along kachonam armu aphai lake lakh 11 armu aphai do. Laso angbong lakh 6 lapen lakh 7 palm oil ajangthu kevang lake Indonesia det pen. Bangso pen ajok Indonesia anat pen jongsi kecho ajangthu nangsalon longle pulote India hithi along kecho ajangthu anam karluji angring si dolo. National Desk Report, Karbi Anglong Live. Jangmipo niphai 23 arni Duarbagori arlo Saihem pen chenglok kachingthur amo ketangtang adim an MAC Richard Tokbi arideng pen kangpupon. BJP asong pen kachingthur amo kaprek kaprek alongri along keklem ason thakthaksi Duarbagori constituency arlo seta saikam ahem pen danglok open stage, waiting shed heihui kimrang ponsi ketangtang adim an MAC Richard Tokbi lapen ari asangho atum pen kangpu ajai mek dengpon. Birta kelongdun ateng ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pensi saikam amo keklemtang adim kangpuponji alam do. Seta alangli nangkachetongdun un-edet pen ajok Duarbagori constituency a MAC lapen Forest Board Chairman Richard Tokbi pensi ingpuponlo. Bangso asai adap apor Dolamara along Northern Range Office lapen Range Officer Quarter ingpupon pangchengsi kekang adong along waiting shed ingpupon thulo. Aphi Deihori arlok setame waiting shed longni, market shed, water harvesting tank, RCC ring well, public toilet heihui ingpu tekanglo. Hirjume kanghon, Duarbagori aphan akanghon thepik hangjang lapen laso kanghon kethe pen ajoine si pini ako Deihori havar ke itum guest house ta longdun thulo. Putangte lake bahari itum aphan ahirjume dotanglo. Lasi non kevangji do-an angbong sitame, kepachun nangji do-an angbong sitame itum pachun ponji, lake BJP asorkar si pachun pon thekchotji. Kaprek aparty kevang pen kepachun ponji puke un-e, athe alangtum aphrang pen tame atok anu along keklem pon nangji akam. ASDC asorkar ta dolo, Congress asorkar ta dolo, sitame klem pon thekthedet ajoine si pini arni ke itum BJP sorkar si dak an atok angbong Upper Deihori along sitame itum. Pinpur dam-e Deihori arlok ke kedamtang ningkan ko-an lone ta kepaphinei adimlo. Seta non ningkan pho angbong kachingthur ketheklong apot MAC Richard Tokbi aphan Deihori arlok arat kachoro pajirpon. MAC nangman pen jo netum ko-an lone alir acham alon keme jo. Osomar kebi kethi punoi school kedam atovar pirthe mepiklo netum. Lasi alangli asonson pulote ansose mane netum kebi kethi osomar sarpi sarpo sitame netum aphan la-an akangthur thek apot alangliphan choro parpik. Kim pi apot. Lasi nelitum ansose la tovar lapen ason ason nelitum thak kave ason an sitame alangli nangrap pon thu bom pu pusi ning thelo lapen nelitum non kevangji election ahut sitame alangliphan thot kepahaiji aphansi nelitum kadokave nelitum chesik. Bangso amei along MAC Richard Tokbi, VDC Chairman Sarkoi Rongphar, BJP Mondol Amaiphu Sonaram Singnar, BJP Mondol Chunbang Daniel Terang, Dolamara pen Deithor Town Chairman lapen Ward Commissioner atum lapen BJP party klembang atum chetongdunsi mesen pen bangso kangpu asai pachunponlo. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong. Pini prime time birta ke lapu-ansi kangton-iklo.